Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Salam na kansulang-ulangwan o mga bangsatan o mga padagang, mga pagariyakan ng mga bubayakan si kuwagama Islam. Ayad na sumpatan tanong nagyang kutuwa mga bitira tanong kukapugusaya tanong sagyang kutuwa mga wasiat o mga ulama si iku mga padagang. Na sa mga ulama na diran din nabablagan sagyang kutuwa mga wasiat tira nagyang kutu kapenang gila iyo tau si iku kapriba katubu 5-6 na malagi-lagi na nagyang kutuwa kip separniran si katanu ang mga Muslim. Sa ko mga wasiatiran na tigiran na al-hadharu minat ta'amuli birriba. Penang gilaan o tao. Pelaguyan o tao. Agyang kuto kakuyagan kasusukat akapriba katubu. Kagigyang kana nakatubu mga pagarya na muharramun fi kitabillahi ta'ala na piyaka haramanan wallah ini saparanan wallahu subhanahu wa ta'ala sa Quran. Daw kita mga pagarya agyang kaiya ka priba na mabaloy halal kasudun sa wallahu subhanahu wa ta'ala mitro upama o aden afteron a manusia at tigyan nagyang kaiya ka priba na adin na kapakay niya na pananggilain ka kaya din na miyaso pakyan na sa wallahu subhanahu wa ta'ala pitero Allah subhanahu wa ta'ala sa suratu Al-Baqarah ba'da a'udhu billahi minasyaitanir rajim wa ahallallahu al-bay'a wa harrama riba. So kandegang napiya kayo wallahu subhanahu wa ta'ala ugay nagyang kutuwa ka priba katubu ka 5-6 na ini saparanan wallahu subhanahu wa ta'ala piya kaharamanan wallahu subhanahu wa ta'ala. Pitero iyampan Pitero wallahu subhanahu wa ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wadharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Haiskan wa miyamarateya haiskan wa mga mu'min tiyawag wallahu subhanahu wa ta'ala sa mga mu'min natigyang kira na kalakan niyo sa Allah so mga padagang na kataguan tanong sa kalaksi ko wallahu subhanahu wa ta'ala naguranda na niyo nagubaga ka niyo nagutarga niyo agyang kotwa miyalam ba ang mga tamok dudu nagyang kotwa kapriba amay katigu wallahu subhanahu wa ta'ala kas ano na makapaparatyakan pagariya upama ko adam panamalalam ba paratyang kasi ko wallahu subhanahu wa ta'ala na upama ko adna makukuwang ka at tamok apiribaan na targa na kauto upama ko ay akawiyagan na ka nakapriba kagisa ka pa ni di mamagay sa 5-6 kapital ariba na targa na kanan na ayang kapili na gusto mo agyang kuto para tiya si iko Allah subhanahu wa ta'ala wadharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin upama ko adam pa na o di na upama ko mapaparatiyakan o tigu Allah mga mu'min kanwat ito na baga kaniyo nagutar ganiwag yung kuto apaman nakapriba. Ino to mga pagarya kagi mapasangatan tuwag yung kuto kaulaw-law mga tao kapriba agyang kuto sukatan niya. Inuro katanway pikipan ng gila wallahu subhanahu wa ta'ala. Inon yan na ya pagawatas ikong mga ginawa tano kagipaman na Petero iyan aso mga tao ang mga paririba naguad na kikukoneksyon niyang kukapriba
na maka umasiran sa alungan na mauri sa giyang kutua mas apaguyagan wallah sa mga kaadanian na lagi disiran o mababrag sa giyang kutua kapakatindigiran sa giyang kutua mga kuburiran tigo mga ulama apaman na lagid agyang kutua tao ap kipaps agyang kutua kapakatindigiran sa giyang kutua kuburo tigo wallah alladhina ya'kuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu asy-syaitanu minal mas. Kaya manay ni mga pagarya, pamamakindagay niyo mga bangsami, mga pagaryami, mga bubayami, adi makapriba at iguwalla asosiran o to ang mga tao at kanira nagyang koto at amo kapiribaan. Dadi siran din makatindag sa inunta na lagi dagyang koto at kapakatindag usiran o to ang mga tao a ipupumaps koto, ipupumaps siran o syaitan kung sa gyang koto abetag. Kung sa giyang kutua beteng na paman na lagi do kipap sa giyang kutua mga tao. Ginan din paman na kaya tafsiraw ng mga ulama. Apaman na biannahu inda al-qiyami min al-quburi lil-ba'thi yakunu haluhu kahalil masru inda qiyami. Amay ko nakamawiyag agyang kutua tawa pagkatindag sa agyang kutua kuburian sa agyang kutua mas akapaguyagaw ng Allah subhanahu wa ta'ala na ayaw ko na betadian na lagi dagyang kutua mababragap kipapaps. Dita naman na nakabaya mga pagarian. Dita naman na nakabaya naman nagyang kaiyapaman na lagi day agalabak na sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nas inyan dunanan ini bilang nagu ini padsagyang kutua mga ladusa. Adda riba minal kabair aya ito nga nabitan wa Muhammad sagyang kanana kapriba na padsagyang kutua mga ladusa. Nasunabitan wa Muhammad na ini pamangan iniyang samur kaagyang kutua langulang o mga tao aaden akisusumpatian adna kisusumpatian sagyang kaya kapriba. Sa api anto na bunta lagi ang kutua kapriba na basta ami susumpat o nagi ang kutua tao na ini pamangan yung nabitan wa Muhammad sa amurka. Nya panutul o Jabir radiyallahu an apitero nabitan wa Muhammad apitero yan at na la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akila riba wa mawkila wa shahidaihi wa katibaihi wa qalahum sawa. Ayaman ni mga pagarya na panutul no Jabir apitero yan asokon sunabitan wa Muhammad na ini pamangan niya sa murka agyang kutua mga tao aya keniran aya diran di tekaan nagyang kutua tamo kapiribaan akila riba lang wano pamanapkan sa riba kagi paman na kanabas sa kabu upama kukita na riba kagi gyang kutua so pamilyang ka so paman na mapagakan ka sa giyang kutua tamo ko pama apun sa riba. Namor ka ito mga pagariya. Nagugyang kutua tawa susan anon. Giyang kutua ko kita na giyang kutua tamo ka riba na maapad pa sa giyang kutua mor ka unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Api na giyang kutua misaksiun. Sa giyang kutua paman na kiyang bagay agyang kutua paririba agyang kutua kuminwa sa riba na sadya miya ka saksiun. Biya ka bantay ron sa giyang kutua kaya kuiran sa pirak na maapad penuto sa giyang kutua murka. Api na giyang kutua sumyuraton. Sa giyang kutua kaya kuiran sa pirak makasusul sa giyang kutua riba na maapad pa sa giyang kutua murka. Sama no mga pagarya kapitulo na bitan wa Muhammad ahum sawa. Giyang kaiyapkan sa riba. Giyang kaiyasusan anon. Giyang kaiyapaman na sisaksiun. Aguyang kutap suratun na malagi-lagi ciran na makasusulciran sa giyang kuta murka wallahu subhanahu wa ta'ala. Mga pagarya naman ayad na ibagay tanwa sampul na giyang kaiya paman na sumiyagad rakatano sa giyang kaiya miyanga ipusarago. Sumiyagad na giyang kuta ko kung mga pagarya na sumiya para sa mga ulama. Ini sa parera na giyang kaiya paman na okit-okit talagid kakuyagan na haramai riba ini nagukad ng samurk. Anto ni miyaswa so sabad na da paratiya. Kagi paman na miyag damiran o pama agyang kutua kagaan agyang kutua kapigis agyang kutua mga pera-kira. Na
Nagyan ko to amor ka na ilayan ka sa agyang kaya masatano kaad na mga tawa dayran din namipuga sa agyang ko to amor ka. Awit-wit agyang kaya riba. Biya kada-kada lang mga tawa paman na mga agent. Agyang ko to asisanaan sa agyang ko to paman na di ka pa ka kukui sa tamo kagyang ko to mga tao paman nakapriba na napaman na miya ka palagoy. Diniyan paman na kagamawa nagyang ko to paman na kinuan yan sa tamok sa giyang kuto paman nakapriba na gina ng mga pagarya. Miya karaya-raya gana na sampol sa edna mapia nagyang kuto ka pangumunita no siku Allah subhanahu wa ta'ala sa taubat nagurila arila antanu Allah subhanahu wa ta'ala na uwadem penapaman na kapakasusulod o mga bangsa tano sa giyang kaya kapriba itargetan o mga pagarya aditano kabay agyang kuto amurka wallahu subhanahu wa ta'ala ubab kisugat si iko mga ginawa tano si iko mga bangsa tano ay malana si iko mga darpa tano siyapan tano langun wallahu subhanahu wa ta'ala sa panganintano si iko Allah pala-palayakan din ng mga kalaba sa salam na miskano wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.